Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Bangladesh a hi coup aum kit tai ti ho jong hi mu ahin, ihet them nadiuvin, iti hung kipatna ahilou vaileh tuni chan geiya hi iti hung boi touva, agamsunga hiche democracy gamsunga hiche tobang coup ho hi hung um jeng thei ham ti ho jong hi hin seiu hitin, chule tuletu a hi Bangladesh gamsung hi boina sa mama jeng ahitan, aboina sat behseh jeh a hi a PM nu jong hi India gamsung langa ahung jamlut tai ti ho jong mu ahin, hiche chungchang ho hi ihet them nadiuvin neocha abailam thei penin, achomlam thei pena, a history dan deu, ahung kipat dan, abula patna hin seiu hitin, video masa langa jong chu hiche Bangladesh boina chungchang ho ina seiu ahitan, ti chu protest ahin pat til uva, agamsung uva hi protester ho mi ijat ham khat ahin thauva, ahin engbol lai uva chu ina seiu ahitan, hapta ijat ham khat hi ache tan, ahinla tuni a hi news kimu ho a hi ivetna hileh, agamsunga a PM nu jeng jong hin, alamkai nu jeng jong hin, tua hi agam adalhah in, India gamsunga ahung jamlut tai ti ahin. Ahileh hichea hi koiyin vai ahop ma, ipi jeh a chu a PM nu nasan geiya chu hung jamdoh jeng thei a, India gamsunga hung kisel thei ham ti ho hi gaveu hitin, tuletu a hi Bangladesh gamsunga hi a parliament ho ahin, ahilou vaileh a prime minister nu touna ho jeng jong hi nasatah a protester ho hin attack abol uvin, aban le anei agou ho jouseu jong hi Meitei ehsan hon eiho gamsunga eiho imi isa ho ana deldoh uva, ivan ho akiguh tobang uva chu atoh khah khah hi tua hi protester ho hin akipoh uvin, hita chu ana kiguhdoh uve ti ho video tampi jong imu diu katahsan in, tuni a hi Bangladesh gamsunga democracy a pat a iti coup hung jeng thei ham, army hon iti vai ahin hop jeng thei ham ti ho chungchang hi abailam thei penin hin seiu hitin, hiche isei masang uvin i project u galdoh kit u hitin, hichea hi Gothol Area Defence Committee hon panpina ahin thumnau ahin, tuletu a hi igamsunga hi ahithei chan a hi separate administration muvah ding ti a hi tohgon kinei a, SoO ho kinganse hi neokhat pressure aum thei ding le ti a hi mipin jong pan kilahpi ahin, hiche pan akilahpina chungchon a hi tua hi Center Force ho, Assam Rifle ho khelna dinga hi nasatah a CRPF ho koilutna dinga hi Meitei ehsan ho hin pan ala jing uve ti hi mu ahin, hijeh a chu border ho, eiho tuletu a buffer zone umna ho hi agangthei pena ventup ma, hoitah a ventup ma, Meitei ehsan hon thu ahin nei theilouna diu le igam ho hi inch khat jeng jong ahin keh theilouna dinga hi frontline hon nasatah a pan alah jing lai u ahin, hiche chunga hi tua Gothol area ho hin muvanlai kapoimo uvin, jan vel jongle ahung lut khah diu hi tulai hi tijat aumin, hijeh a chu ahithei ahile hichea hi thermal drone ho beh chohdoh theina dingin panlau hitin, muvanlai jana kona mi ivetna hijongle kimu theina dingte beh hi neingaitopi uvin nam mipite panpina kangaicha tai ti a hi thumna ahin neiu ahin, hiche thumna ahin neinauva hi mipi hon jong Kuki Channel family ho henga ahin thumna dungjuia chu Kuki Channel family hon jong hita chu phatsahna ana kinei a donation kibol kit ahin, hichea hi bank details ho ahung kitahdoh in, hichea kona jong hi ipeh thei jing u ahin, koi tobang GPay, PhonePe ahilou vaile Paytm, YONO ti ho vel mang i um uva, India gamsunga um i um uva hijongle hiche barcode ho jong hi scan bol a, QR code ho hi scan bol a, hiche va kona jong thot jeng thei ahin, ahilou vai le GPay mang hon jong hiche number a hi i thot jing thei u ahin, i thot jou teng ule i thotna ho chu screenshot i bol uva, i min toh i thot jat toh, hita chu hiche number a hi i hin thot ji diu ahi ti jong chu neocha ka hin sei kit ahin, tu le tu dinmun a hi ga ve leu chun, gamgi phai, KPI langa tile hen Kanggui langa jong hi nasatah a nupi ho le volunteer ho kitho a hiche langa jong hi Meitei ehsan kiti mong mong in Kuki chate gamsung a chot lut lou ding ahi. Meitei CM pa jeng jong hin flight zone ti chu chunglang jeng a jong hi Kuki len chunga a len lou ding ahi ti chan gei a hi panmun a kho uva hita chu nasatah a border dunga hi pan a la uva, AR ho ladoh lou ding ahi. Hiche va hi AR na ladoh vai le CRPF jong ka gamsunga na lut thei lou diu ahi ti chan gei a hi pan kila ahin, a langkhat langa jong hi ga ve leu chun Torbung lah a jong hi nasatah a hita hi RAF hon jong hi lamlen a tin uva, nute ho toh hin kiting to uva, hita hi pan a la jing jeng u ahin, hiche kikah lah a hi Pangal ho jong um kit u ahin, hiche Pangal ho hi hetthem diu khat chu Meitei Pangal ahiuvin, hijeh a chu UNLF lah a jong ho ga ve leu chun Pangal dimset jeng ahi. Hijeh a chu ahithei ahile ka nam mite ho, hiche Pangal ho jong hi i gamsung uva i lut lou hi eiho a dinga hi, i lutsah lou hi eiho a dinga jong hi damtheina khat hinte ti hi lunggel kinei in, aban le i gamsung uva hita hi amaho i lutsah uva ahile amaho hin i khochen dan, i panlah dan ho hi abona hi ijakai report apeh jiu ahin, hijeh a chu ahithei ahile amaho jeng jong hi i dou pouve ahilou le i sugenthei pouve hijongle gamsung uva a lutna ding permission hi peh da phot leu hen eiho a dinga hi damtheina hi jo ding ham ti jong hi lunggel a kinei in, hiche tobanga nute hon pan a la lai uva hi jan teng le iti hiche gamgi ho hi venbit ding ham ahilou vai le hiche gamgi ho hi jan teng le ipi hung soh ding ham ti hi volunteer hon aphat chenga a guard jing u ahin, ahinla hiche a guard na ho uva hi injouva i sei u, muvanlai jana kona vet theina ho hi kingaicha ahin, hijeh a chu tu chunga jong hiche project hung kinei a, tu chunga hi i tin jou lou uva, i gamsung u hoitah a i venbit lou uva, gamgi phai hihen ahilou le Torbung lang ho hijongle hiche lai ho hi i hin lhasoh ngei ngei uva ahile chun ahom lai hi tampi hung um ding ahin, hijeh a chu ka nam mite ho pan la soh kei u hitin, i project neina ho uva hi lunglha lou hel in i bonchauva i pan soh kei diu ahi ti jong hi ka hin seidoh nom in, mi lhom jong i hi pouvin, Manipur gamsunga jong hi census dungjuia chu i vet nai le vang chu akilhom lheh nai. Ahinla tuni chan gei a hi Kuki chate hoitah a i pan uva ahile mi tamtah sangin jong i hat jo uve ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu pankhom hatna ahi tia avel avel a hung kisei ji ahin, aban le injouva video hung kisem masa a chu ahile mi 29 chanin pan ina lauvin, tua hi i vet nai le kipa umtah in mi 39 jenin pan i hin la thei tauvin. Hiche jong hi alhom lheh nalai in, Kuki chate nam sunga, Kuki chate mi hijat lah a hi alakh tela sim ding kium ahin, ahinla tunia project i neinau hi ni thum lang hung hi ding ahitan, hichea hi mi 39 bouvin pan i lah u hi alangkhat a hi i vet na hile jachat aumin, tulai a chu 500, 1000 ti ho hi imacha jong hitalou ahin, ahithei ahile hichea hi pan la soh kei u hitin, tunia hichea pan hin la ho jong hi kipahpi umtah ahin, video masa a jong chu kasei tan, i gam i nam a dinga, i gam i nam in zalen gam ana kidel lai a chu koi koi ana pang am ti record vetsahna tobanga tuni a hi imin ho ihin tahlang u ahin, ahithei ahile kanam mite ho hichea hi pan la soh kei u hitin, mi 2000, 3000 beh in pan ga la soh kei leu hen, mi alakh tel lah a chu mi 1000 ham 2000 ham khat in inei sunsun ga tho hitin, ga pang leu hen, ichan geiya ihat diu ham, ahilouleh i project ho hi ichan geiya lolhing ding ham ti hi iga vet nai jongle kihe jing ahin, ahithei ahile kanam mite ho hichea hi, kei kapan lou jongle aman bol nante tilou helin, kei kapan loule kagam kanam a dinga apang ding koima aumpoi tia hi kinganse tum umlouva hi, eima kipehdohna hi angaichai ti hi avela kahin seinom kit ahin, abana neocha hin seisao jep inge katin, VV ho kivaipoh dan ho neocha hin seiu hitin, hichea iga ve leu chun Village Volunteer Coordinating Committee tia hi kiform khat ahung um kit in, hiche kiform na lah a hi VV ho group thum ajaokhom uve ti ahin, hichea hi IBM VV ahin, ahilouleh UTV ahin, abana chu Village Volunteer ti, Tengnoupal langa Village Volunteer ho ahiuve. Hiche ho thum kigom khoma chu tua hi Village Volunteer Coordinating Committee ti hi ahin form doh kit uve ti ahin, amahon hiche lekha hi ahin so ahin, hichea hi demna ahipoi, hinge kipa ume, nam sepai ho khat le khat kilungtoh tah in hung pankhom thei ule ahoi, ahinla ikiminvona vang hi lunglhai aum beh poi, ajeh chu Kuki chate kho le veng, vengbit dinga nam sepai kipedohna ahiuvin, ahinla tunia hi village volunteer iti uva ahile, ehsan ho jong chu village volunteer ahiuvin, ahile hichea hi koi village volunteer nahiuvam ti chu hichea hi akipohdohna aumpoi, hiche ho hi ahithei ahile tuni chan geiya ihina idinpi ngam lou lai u ham, ahilouva ahile ihinau hi ijachatpi nalai u ham, ihinauva hi ipi bola idin ngam lou ham ti hi question neocha kahin bol nomin, ajeh chu Kuki chate ihiuva, Kuki kho le veng, gam le nam vengbit dinga kipedoh ihiuva ahile, Kuki village volunteer ihilou u ham. Ipi bola tunia hi Kuki village volunteer ikisah ngam lou u ham. Hichea hi group thum sehseh ahipoi, group tampi ium uvin, ahile hiche ho jouse hi ihung kipunkhom teng ule ipi a hi kipunkhom diu ham. Hichea jong chu tribal ijaosah kit diu ham. Tribal chu kisei hih jongle hinge ithinglhang mi hina chu koiman ama mopoi, tribal kihi thotho ahi. Ahinla tribal lah a chu koi jat mi nahi ham, koi nation te chu nahi ham ti hi, koi community chu nahi ham ti hi hung kihethei lou ahin, hijeh a chu ahithei ahile Kuki village volunteer a hi ibonchauva kipunkhom thei henlang, ahilouva ahile Kuki army a hi ibon uva kium henlang, Assam sao, Assam cham aumpoi, ibon uva hi igam inam a dinga, dinga, thi ngam hela kipanga, igam inam a dinga thisan itohdoh uva ahile ipi bola ihina chu isel teitei nalai u ham ti vang hi question neocha akibol nomin, ahithei ahile tua pat a hi ibol jouseuva hi ihina, inam min ahilouleh i nation min ihina pa hi tahdoh jing u hitin, ihina pau hi sulang jing leu hen, hichea kona hi ichan ham khat a imachal diu ahin, ahinla ihina idinpi ngam louva, ihina ho hi isel isel teng ule phat khat le ihina ho hi hung mang khante ti jong hi kichat um tah khat ahi ti jong hi avelin kahin seidoh in ahi. Tuhin i topic uva hung lut u hitin, news jat chom chom ho jong chu ana ve leu chun tampi namu diu ahin, Bangladesh PM Sheikh Hasina hin tua hi a in alou a jong um ngam talouva, a in alou dalha a, anei agou jouse dalha a, agam ago dalha a, India gamsunga ahung nungjam lut in, India a hi kihinsona ding ngaito a ahung jamlut in, tua hi Bangladesh gamsunga hi army hon coup alauvin, thuneina akilah uvin, aban le agam sunga boina ijakai jouse hi tu le tu a hi army ho khut a akingam tai ti ahin, agam sunga hi government umtalou tobang ahin, tua Myanmar gam sunga thilsoh ho jong khu ihet soh kei u ahin, coup in, army in coup ahin bol ahile chun gam sung anopna jong umlou, khantouna jong umlou, khat le khat kikah a developna jong ima umlou ahi. Hijeh a chu tua jong hi Bangladesh future hi itobang hung hi ding ham ti vang hi het ahipon, ahinla hichea hi PM nu thuseina a kona news jat chom chom ho a kona kimu dan dungjuia chu ahile, hichea Bangladesh Army officer lah a alen pen pa hin hiche PM nu hi thupeh ahin neiyin, pungkah 45 sung phat naneiyin, hiche kah a hi jamdoh in, hichea hi najamdoh man louva ahile keihon jong mo kapoh lou diu ahi. Keihon tu le tu a hi hiche Bangladesh gam sunga thuneina kalah diu ahitai ti a hi thupehna ahin neiyin ahile, hichea kona chu a PM nu hi kicha a, a in mun a kona hung jamdoh a India gam sunga hung lenglut ahi, helicopter mangcha a hi ahin thahdoh uve ti ho jong hi mu ahin ahile, tua hi hichepa hi tu le tu a army sunga alen pen ahin, ama hin vai ahin hop ding ahin, ahile itobang dinmun ahung ding dem ahilouva ahile Bangladesh hi ichan gei hung gei ding ham ti vang hi het ahipon, ahile hiche boina ho hi iti hung kipat ham ti hi ahesa tampi ana um jongleu hen, ihet themna diuvin neocha abula pat a hin pan u hitin. Hiche Bangladesh gam sunga boina ahung kipatna a hi iga veleu chun January lha a chu Bangladesh gam sunga hi election ana um ahin. Tua eiho gam sunga MP, MLA ti ho election tobang hi ana um a, Bangladesh gam sunga hi koi in vai ahin hop ding ham, koi government in thu ahin nei ding ham ti ho vetlhahna hi ana um a. Hiche Bangladesh gam sunga election a jong chu tua PM nu mama Sheikh Hasina hi kum, term thum jen ana po ahitan, ahinla hiche January lha a election a chu ahung kai kit phat na chu hichea hi ama hi ali vei channa PM Bangladesh gam sunga hung kaidoh ahi ti ahin. Hiche ahung kaidohna a jong hi US hon ana seinauva chu ahile, hiche election hi free and fair ahipoi. Dan dihlou tah a Sheikh Hasina hin galjona ahin nei ahi ti chu election a chu telhinna ahin neina ho jong hi election ho hi thengtah a kibol lou, aman thuneina tah a pan ahin la a, hita chu election hi ajo ahi ti a jong hi US in ahin sei ti ahin. Hiche ahin sei masang uva jong hi US te hin PM nu koma hi, Bangladesh PM nu koma hi, na gam sung uva hi military base khat semna ding mun neipeuvin ti a hi US in thumna ana nei ahin, ahinla Bangladesh PM nu hin hiche ho chu ana phalpeh tapon, ka gam sung uva nanghon military base khat sem thei pouvin ati. Hiche ho chu keiho dan in jong aphal poi ti a hi ana sei ahin, ahinla hiche election ahung kichai jouva, gal ahin jo, tile hen election ahin jo a, PM ahung thah kai kitna chu US in hiche tobanga hi thuphon ahin nei ahin. Bangladesh gam sunga election nanei nauve. Ahinla democracy dan dungjuia election nanei uvin, ahinla hichea election nabol ho chu dan dihlou tah a tu chunga hiche Bangladesh PM nu hin dan dihlou tah a ajo ahi ti a hi ahin seina ahile. Hiche chunga chu PM nu jong hin donbutna ana nei ahin, neocha highlight ahin bol ahin ti chu US te hin ka gam sunga military base sem ding agouvin, hiche hi kana peh lou jeh in US hin Bangladesh gam neokhat kalah diu, Burma gam neokhat kalah diu, Burma ti chu Myanmar gam neokhat kalah diu, hichea hi country, Christian country khat kasemdoh diu ahi tia jong tohgon anei u ahi tia hi PM nu hin ana seidoh ahin. Hiche ahin seidoh a kona hi mipi ho hi ichan ham khat a hung sosang u ahin, chule mipi hon jong hiche PM nun hiche tobang asei thei ahile chun political langa hi mi ijat ham khat hung ki involve hinte tia jong hi ginmona lentah anei u ahin. Ahinla hiche jouva chu quota jeh a jong hi boina hung sanga ti chu tukum July lha a chu hiche government hin, government tile hin Supreme Court in, High Court in, amaho Bangladesh gamsunga High Court hin June nisim 5 ni a hi quota ho masanga ana suhbei u ahin, ahinla hiche ho chu nungkoi kit ding tia hi tohgon ahin nei uva hi mi tampi hi hung lunghang uva, hiche ho umlouna sa a bon natohna ding kimu jou louva, tua hiche ho jouse quota nahin lahdoh uva, amaho napehdoh kit uva, freedom fighter ho a dinga hijat jat percentage chu nahin koidoh uva ahile milham hon tua hi ipi kibol ding ham, hoilai a natohna kimu ding ham. Freedom fighter ho chu achateu jong athi gam tan, atute ho jong ateh gam tan, atutu ho jong tua hi government natong thei jong hi behseh lou ahi tauvin. Ipi bola hiche ho chu nahin nungto kit u ham, ahithei le hiche hi nunglahdoh uvin tia hi kiphinna ahin nei u ahin. Hiche na chunga hi Prime Minister in imacha tohgon aneina jong um behseh lou. Prime Minister in hiche quota ho nungkoi taute, nungkoi poute ti ho jong hi asei lou ahin. Asei pen chu High Court ahin. Ahinla tua hi mi tampin hiche quota kikoi jeh a hi deilou vetsahna protest nasatah a ahin bol uva. Aban le a Prime Minister nu jong hi dictator type ma hi ahin sei uva. Ama hi sih neina, lang neina nei ahi. Ama thuthu a government control ding ago e, agangthei pen in napanmun dalhan lang potdoh in, napanmun lelhan lang midang pe in tia jong hi nasatah a kiphinna ahin nei u ahin, ahinla akiphinna a main pen chu quota jeh a jong hi angoh u ahin, ahinla hiche quota chu Prime Minister in apeh hilou, ahilouleh Prime Minister in ahung umsa a, alahdoh jong hilou. Hiche chu High Court in abol ahin, ahinla tuni a hi ivet nai le ijakai mona jouse hi Prime Minister apeuvin, dictator type ma, vai nahom e ti type ma hi angoh uva, agamsung uva kona jong a Prime Minister hi adeldoh uva, army hon tua hi control abol u ahitan. Hiche ho hi ivet nai le chun tua a history ihin sei u, abul langa US ahung kikum a, US in tohgon ahin nei gotna ho chu toh ihin hisap le vang chu neo khat khat hi hung kitoh thim thim dan a hi ahung umdoh in, aban le Pakistan gamsung jong hi gave leu chun US in adeidei a khu koi Prime Minister hi ding ham, ahilou vai le koi government in a form ding ham ti khu ijakai a control tobang a um ahin, ahuti ahile chun tua Bangladesh gamsunga jong hi US in a control ham, ahilou vai le political a hi gampam a kona political lentah hon vai ahin hop kha u ahidem tia jong hi mu ahin, mipi ana kihat phinna pen chu ahile Bangladesh gamsunga hi mi population jong tam mong mong, agam toh hisap dinga chu tam mong mong ahin, train a atou jongle atouna ding a train nasan jong kimu lou leuva tou jiu ahin. Ahinla hichea amahon quota athum u, hiche 44% a hi ipi kimu ding ham, ipi bola hiche quota ho hi nakoi ham, freedom fighter ho ahilou vai le hichea quota jat chom chom quota nakoi ho ipi dinga nakoi ham, hiche ho ladoh uvin, hiche bou nakoi vai le iti keihon natohna kamu diu ham, iti gamsung khangtou ding ham tia kiphinna anei jouva jong hi PM nun henge akhuti le hiche ho sese chu ladoh taute tia, hiche ho jouse jong aladoh uva, 44 hi 97 chan geiya hi aso u ahitan. Ahinla hiche chungchona jong hi mipi ho hi lungkim louva, Prime Minister nu dictator na hi potdoh in ti chan gei a kiphinna anei uva. Hichi chan gei hi tuni a dinmun ho hi hung gei touva. Government in jong control jou talou, police in jong control jou talou ahi phat na chu army ho hin mipi ho hi hunama hi ahin control uva, ahin control jou uva hi tua PM nu anodoh uva, amahon vai ahin hop kit u ahi ti ho jong hi mu ahi in, hichi PM nu hi apa jong hi freedom fighter khat ahi in, ama pa jeh a hi ichan ham khat Bangladesh in freedom ana mu ahi ti ho jong hi mu ahin. Ahinla hichi lai a chu Pakistan iti le chun East Pakistan ho jong hi, Bangladesh ho hi ana pang u ahi in, hita chu East langa hi ana pang uva, amahon jong Pakistan kahi ve ti a hi pan ana lah jing u ahi in, hichi lah a chu Indian government, Indian sepai ho toh kithokhom a Sheikh Hasina pa toh hin ana kithokhom uva, Pakistan a kona chu ana kaitan uva, hichi Bangladesh hi 1971 a hi ana phudoh uva, Bangladesh hi atuma hung kivaipoh ahi in. Hichi na chunga ama pan hichi chan gei pan alahna chunga hi mipi hon ga het thei dinga chu ei India toh ga tekah dinga chu Mahatma Gandhi tobang ahi in, agam sunga freedom fighter lah a jong alen pen loi khat, ama jeh a country mu khat jong ahiuvin. Ahinla hichi country ama jeh a kimu ahi ti a, akhopi sung uva hi ama statue lentah asem u ahin, video ho a jong chu ina mu diu ahin. Ahinla hichi a statue ho nasan gei jong hi tuhin akhen seuvin, ama chan gei a jong hi jana ima um talouvin, alim ho jouse jong hi akhen seuve ti ho chan gei hi mu ahitan. Akhuti ahile tua hi hichiva kiphinna ahi quota ahilou ahile, natohna umlou jeh ahiloule government vaihop dan deilou jeh hitalouvin, Sheikh te insung mong mong hi hita chu a attack jing dan uva hi mu ahin, ahinla hichiva mipi kiphinna anung langa hin tosot hi koi hi ham ti vang hi tuletua hetchet ahipon, army ho jong hin a Prime Minister huh sanga jamdoh in tia thupehna anei uva, ajamdoh jouva keihon tua hi nangin pungkah 45 bou nanei, pungkah 45 bou nanei in hichi kah sunga hi jamdoh in keihon Bangladesh gamsung hi vai kahop diu ahitai ti chan geiya thupeh a Prime Minister hichi chan geiya thupeh anei thei uva ahile chun ichan ham khat na hichi hi foreign ho toh kithokhom a sepai ho hin vai ahop got u ham ahilou ahile government thah form na dinga kibol ham ti vang hi tuletua a proof vang hi kimuchet lou ahin, ahinla akiphin ho le Bangladesh gamsunga ahung boi dan ho chu hita hi hung boi toutou va, tuletua a target pen u hi ahile PM te sung ho hi nasatah in target abol uve ti chu neokhat iga het theina diuva tuni Kuki Channel mangcha in sei thei ho chu ahin, ahung kiphin til uva kona hi ivet na ahile chun, a reason hi adang dang ahin seiu ahin, ahinla tuni a hi PM nasan gei jong apanmuna kona nga dinga thu agih uva, aban le apanmun ho jouse jong tua military in vai ahin hop jing ho hi ivet na ahile vang hi gam, thil khat hi gampam a kona control hung kibol a, gampam a kona politics tah a vai hung kihom dan a hi mu ahi ti chu neocha iga het theina diuva Bangladesh gamsung ahung boi pat dan le Bangladesh gamsung thil um dan ho ipi bola PM in tua hi a in alou dalha a, agam ami dalha a, jamdoh jing ham ahilou ahile iti coup hung um jing thei ham ti ho neokhat iga het theina diu ihin seiu ahin, tuletua hi Bangladesh gamsunga video hung viral ho jong hi ga veleu chun Parliament House ho jong hi asuse uvin, protester ho hi alut uvin, adeidei akilah uvin, adeidei hi asuse uvin. Hiche protester ho kiphinna a jong hi army ho jong dimset in aumin, ahinla army ho jong hin kham mala la amaho toh hin akithouvin, akijot leuvin, hita chu apangkhom jing uve ti ho jong hi mu ahin, ahinla ichan geiya Bangladesh hi hung effect nga ahilouleh government itobang ahin form diu ham, ahilouvale Burma gamsung tobanga khu akum akuma military in coup ahin bol a, military in vaihopna ahin nei ding ham ti ho jong hi neokhat hiche chungchanga hi thu kichen ho imu teng u jongle aban bana hi update ihin bol tou jing diu ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse ihet them soh kei diu katahsan in, nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.